ah amore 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 come stai come stai mio petto rocco che c'è che c'è selina dove vai non si fuma non si fuma non si fuma l'accentino che c'è amore bello come stai io bene tu chi è che c'è sono qui ciao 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 e lui dov'è luigi birù dov'è ciao ciao luigi dov'è luigi come stai caffè ciao luigi è pronto il caffè rosina buongiorno buongiorno è pronto il caffè ciao dov'è luigi dov'è luigi dov'è dov'è sono qua birù dai ciao luigi luigi angela roselina esiste che c'è ciao ciao come stai io bai nico Grazie mille